ما تعبد متعبد بأكثر من التحبب إلى أولياء الله تعالى، لأن محبة أولياء الله تعالى دليل على محبة الله عز وجل. Zainab binti Jahsy atau yang sebelum menjadi istri Rasulullah bernama Baroh, adalah salah satu dari istri Rasulullah yang mendapat gelar Ummahatul Mukminin atau Ummul Mukminin, lahir di Makkah tahun 32 sebelum hijrah dan yang meninggal tahun 20 Hijriah. Zainab meninggal pada tahun 53 yang disolatkan oleh sahabat Umar bin Khattab dan yang dimakamkan di pemakaman Baqi, Madinah. زينب بنت جحش بنت عمته صلى الله عليه وسلم أميمة، وكان اسمها برة فسماها رسول الله صلى الله عليه وسلم زينب. زينب بنت جحش فتاة قريش الصوامة القوامة الصناع، ولدت سنة 33 قبل الهجرة وتوفيت سنة 20 من الهجرة. Lahir dari pasangan Jahsy bin Riyab al-Asadi dan Amimah binti Abdul Muthalib, anak keempat dari 6 bersaudara yaitu Abdullah, Ubaidillah, Abu Ahmad, Hamna dan Habibah. جحش بن رئاب الأسدي هو والد أم المؤمنين زينب بنت جحش، تزوج من أميمة بنت عبد المطلب عمة النبي محمد، وقد أنجبت له عبد الله بن جحش وعبيد الله بن جحش وأبو أحمد بن جحش وزينب بنت جحش وحمنة بنت جحش وحبيبة بنت جحش. Sebelum dinikahi Rasulullah, Sayyidah Zainab adalah janda dari seorang suami yang telah menceraikannya yang bernama Zaid bin Haritsah yang menjadi budak yang dimerdekakan oleh Rasulullah yang kemudian menjadi anak angkat Rasulullah. وكانت قبله عند مولاه زيد بن حارثة فطلقها، فلما حلت زوجه الله إياها سنة 4 على أحد الأقوال. Yang dinikahi oleh Rasulullah pada bulan Zulqa'dah tahun 5 Hijriah saat Sayyidah Zainab berumur 35 tahun. تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم زينب بنت جحش لهلال ذي القعدة سنة 5 من الهجرة وهي يومئذ بنت 35 سنة. Dengan mahar berupa kantong kulit tempat air, baju mantel, gilingan tangan dan bantal yang isinya serabut, dan menu resepsinya adalah kurma dan roti tepung gandum. قال الضحاك: فتزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان يومئذ في عسرة فأصدقها قربة وعباءة ورح اليد ووسادة حشوها ليف وكانت الوليمة تمرا وسويقا. Keutamaan-keutamaan Sayyidah Zainab binti Jahsy. Istri yang paling dekat kekerabatannya dan garis keturunannya dengan Rasulullah, karena Zainab adalah cucu dari Abdul Muthalib. كانت زينب بنت جحش كريمة العنصر شريفة النسب طيبة الجرثومة حسناء جميلة وضيئة حفيدة عبد المطلب بن هاشم، فأمها أميمة بنت عبد المطلب عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zainab binti Jahsy adalah seorang perempuan yang mulia rasnya, yang mulia nasabnya, yang baik asalnya, yang cantik rupawan dan bersih bersinar, yang menjadi cucunya Abdul Muthalib bin Hashim. Ibunya adalah Amimah binti Abdul Muthalib yang menjadi bibi Rasulullah. Nisa, Al-Nabi, halaman 92. Allah langsung yang menjadi walinya dan yang menikahkannya. وكانت تفتخر على نسائه صلى الله عليه وسلم تقول: إن آباءكن أنكحكن، وإن الله تعالى أنكحني إياه من فوق 7 سماوات. Dan Zainab membanggakan dirinya kepada para istri Rasulullah dengan berkata, sungguh para orang tua kalianlah yang menikahkan kalian semua, dan sungguh Allah Ta'ala yang menikahkan saya dengan Rasulullah dari atas langit 7. Nur al-Dulam, halaman 143. Istri yang pertama kali menyusul Rasulullah setelah kepergian beliau. وأخبر نساؤه رضوان الله عليهن بأن أطولهن يدا أسرعهن لحاقا به، فكانت زينب بنت جحش الأسدية أطولهن يدا بالصدقة وأولهن موتا بعده.
Dan para istrinya Rasulullah memberikan kabar bahwa yang paling panjang tangannya dari para istrinya Rasulullah maka dialah yang paling cepat menyusul Rasulullah. Dan ternyata Zainab binti Jahsy al-Asadiyah adalah yang paling panjang tangannya dengan sodakoh dan yang paling pertama meninggalnya setelah meninggalnya Rasulullah. Jawami, Al-Sirah, halaman 13. Satu-satunya istri Rasulullah yang tidak termakan dan terpengaruh oleh dahsyatnya gosip miring yang menimpa Sayyidah Aisyah. قالت عائشة رضي الله عنها: أما زينب فعصمها الله وأما غيرها فهلك مع من هلك. Aisyah berkata, adapun Zainab maka dia dijaga oleh Allah, adapun selain dia maka rusak bersama orang-orang yang rusak. Maghazi Al-Waqidi, Juz 2 halaman 430. Jenazah pertama yang dibawa dan diusung dengan keranda yang diprakarsai oleh Asma binti Umais. أول من حمل بالنعش من موت العرب وتوفيت إلى رحمة الله ورضوانه سنة 20 للهجرة النبوية المشرفة الموافق سنة 41 و600 للميلاد. Orang pertama yang dibawa dengan keranda dari orang-orang Arab yang meninggal. Zainab wafat menuju rahmat Allah dan ridhonya tahun 20 Hijriah bertepatan tahun 641 Masehi. Nisa, Al-Nabi, halaman 92. وأول من عمل عليها النعش صنعته أسماء بنت عميس عليها كما رأت ذلك بأرض الحبشة. Orang pertama yang dibuatkan keranda pada jasadnya, yang dibuat oleh Asma binti Umais sebagaimana dia pernah melihat hal tersebut di tanah Ethiopia. Al-Sirah Al-Nabawiyah Libni Katsir, Juz 4 halaman 584. Perempuan yang tidak pernah menyimpan uangnya dan tidak pernah mempunyai simpanan uang, uangnya selalu habis untuk sodakoh. ما تركت زينب بنت جحش درهما ولا دينارا، كانت تصدق بكل ما قدرت عليه، وكانت مأوى المساكين، وتركت منزلها فباعوه من الوليد بن عبد الملك حين هدم المسجد ب50,000 درهم. Belum pernah Zainab binti Jahsy menyimpan uang dirham maupun uang dinar. Zainab akan mensedekahkan segala sesuatu yang beliau mampu. Dan Zainab menjadi tempat pengungsian orang-orang miskin, dan Zainab meninggalkan rumahnya sehingga orang-orang menjualnya dari Walid bin Abdul Malik pada saat masjid dirobohkan dengan harga 50.000 dirham atau sekitar 204 juta. Al-Tabaqat Al-Kubra, Juz 8 halaman 90. كان عطاء زينب بنت جحش 12,000 درهم ولم تأخذه إلا عاما واحدا. حمل إليها 12,000 درهم فجعلت تقول: اللهم لا يدركني قابل هذا المال فإنه فتنة. ثم قسمته في أهل رحمها وفي أهل الحاجة حتى أتت عليه. Dulu pemberian santunan untuk Zainab binti Jahsy adalah 12.000 dirham atau sekitar 49 juta per tahun, dan Zainab tidak mengambilnya kecuali hanya tahun pertama saja. Pernah dibawakan padanya 12.000 dirham, ternyata beliau malah berdoa, "Ya Allah, semoga saya tidak menjumpai harta ini lagi pada tahun yang akan datang, sungguh harta ini adalah fitnah." Lalu Zainab membagikan harta tersebut untuk keluarga kerabatnya dan keluarga yang membutuhkan sehingga beliau menghabiskan harta tersebut. Al-Tabaqat Al-Kubra, Juz 8 halaman 87. Proses pemakaman pertama di pemakaman Baqi, yang menggunakan tenda. أخبرنا محمد بن عمر حدثني موسى بن محمد بن إبراهيم بن الحارث عن أبيه قال: أمر عمر بفسطاط فضرب بالبقيع على قبرها لشدة الحر يومئذ، فكان أول فسطاط ضرب على قبر بالبقيع. Saya, Ibnu Sa'ad, diberitahu oleh Muhammad bin Umar yang diberi cerita oleh Musa bin Muhammad bin Ibrahim bin Harits dari ayahnya berkata, Umar memerintahkan untuk memasang tenda. Lalu dipasanglah tenda di Baqi, di atas kuburannya Zainab karena hari itu terlalu panas.
Jadilah tenda tersebut adalah tenda pertama yang dipasang di atas kuburan Baqi. Al-Tabaqat Al-Kubro, Juz 8 halaman 89. Menjadi sebab turunnya ayat ke-53 dari surat Al-Ahzab. عن أنس بن مالك قال: أنا أعلم الناس بهذه الآية، آية الحجاب، لما أهديت زينب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع طعاما، ودعا القوم، فجاءوا ودخلوا، وزينب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في البيت. فجعلوا يتحدثون، فجعل رسول الله يخرج ثم يرجع وهم قعود، قال: فنزلت: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. الأحزاب 53. فقام القوم وضرب الحجاب. Dari Anas bin Malik berkata, saya orang yang paling tahu dengan ayat ini yaitu ayat hijab. Saat Zainab dihadiahkan kepada Rasulullah, maka Rasulullah membuat makanan dan mengundang kaum. Lalu mereka datang dan masuk semua padahal ada Zainab bersama Rasulullah dalam rumah. Kemudian mereka asyik mengobrol lalu Rasulullah keluar, lalu kembali lagi dan mereka masih duduk-duduk semua. Anas berkata, lalu diturunkan ayat, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memasuki rumah-rumah Nabi, kecuali jika kamu diizinkan untuk makan tanpa menunggu waktu masak makanannya. Tetapi jika kamu diundang, masuklah dan apabila kamu selesai makan, keluarlah kamu tanpa memperpanjang percakapan. Sesungguhnya yang demikian itu adalah mengganggu Nabi sehingga dia malu kepadamu, untuk menyuruhmu keluar. Allah tidak malu, menerangkan yang benar. Apabila kamu meminta sesuatu, keperluan, kepada mereka, istri-istri Nabi, mintalah dari belakang tabir. Cara yang demikian itu lebih suci bagi hatimu dan hati mereka. Kamu tidak boleh menyakiti hati Rasulullah dan tidak boleh pula menikahi istri-istrinya selama-lamanya setelah Nabi wafat. Sesungguhnya yang demikian itu sangat besar dosanya di sisi Allah. Al-Ahzab 33-53, lalu semua orang berdiri dan dipasanglah hijab. Al-Tabaqat Al-Kubro, Juz 8 halaman 84. Wallahu a'lam bis-shawab.